Poštar pet, divan baš je njegov svijet. Kombina krcava, do zelen dol još spava i kreće raspodijelit poštu svu. Poštar pet, divan baš je njegov svijet. Još dok zora rudi i priroda se budi, on odlazi na prvu dostavu. U selu znaju svi taj kombi crveni, pa mu mašu kada kraj njih prolazi. Zato čuješ li na vratima da neko kuca, zvoni, to pet je s pismima. Poštar pet, divan baš je njegov svijet. Još dok zora rudi i priroda se budi, on pjeva svoju pjesmu veselu. On pjeva svoju pjesmu veselu. Pjeva svoju pjesmu veselu. Spašavanje munje. Wom pom, wom pom pom, wom pom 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 pom. Hvala, gospođo Gogić. Ovo je smiješan. Možda je neka lizalica? Zato mu gliba je. O! Oprosti, Jess. Posebna pošiljka. Tomo se mora potpisati. Tako je. Budi vrlo oprezan danas, Pet. Snijeg pada prilično jako. Istina je, gospođo Gogić. Hajde, Jess. To je samo snijeg. O Bože, možda je predubok za tebe. Nemoj pasti. O Bože, nema ga. Znači morat ću se vratiti. Tata, gledaj me! O! Bok, Pet! Bog! Baš vam dobro ide. Živio, tata! Pretpostavljam da niste vidjeli Tomu, zar ne? Treba mi potpisati potvrdu. Nismo ga vidjeli. Zar ne pomaže matku oko vlaka? O, imaš pravo. Mama ga treba da nam očisti snijeg s prilaza, ali je rekao da nema lopatu za snijeg. O, Hajde, idemo. provozao bi se na snowboardu, Jess. Nije bilo snowboarda kad sam ja bio klinac. Ideš, Jess? U redu, Jess. Ostani tamo. Opa!
Pet. Sve je više snijega, zar ne? Da, Mašo. Jutro, velečasni. Dobro jutro, Pet. Još čaja, velečasni? O, hvala ti. Malo snijega ne može zaustaviti zelendolsku munju. Evo, Matko. Izvoli. Jel Tomo ovdje? Ovaj paket je za njega. Ne, još nije. Da mu ga ja predam. Ne, hvala, ovo je posebna pošiljka. Mora potpisati potvrdu. U redu. Nema veze. Već ću ga naći. Bog, Matko. Bog. Evo za tebe, Pet. Krasno. U redu, vi ste pobjedili. Hajde, tata, grudaj se. Oprosti, ali moram odnijeti poštu na Tomićevo imanje. Bog! Bog, tata. Ajmo raditi Snjegovića. Wow! Ovo postaje gadno, Jess. Ukrcaj! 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 Teško je. Guraj! Guraj! Ne! Veljko, stani! Guraj! Previše momenta! Čega? Moment sile, to je brzina puta masa! Ha? Prevelika je! Nećemo je moći zaustaviti! Pa zašto nisi rekao? Pa jesam! Ide prema pruzi! Što ako ju vlak udari? Dovoljno je velika da ga izbaci iz zračnica! O ne! Sad će proći! Moramo zaustaviti vlak! Ali kako ćemo to? Mašite! Uvijek mašemo. Moramo dojaviti u stanicu. Ali nemamo telefon. Imamo! Ima jedan u mojoj kući na Tomićevom imanju. Nije daleko. Tamo je tata rekao da ide. U redu. Podijelimo se. Vi odite sa mnom na Tomićevo imanje da nađemo Peta. A vi ostali trčite uz prugu i pazite na vlak. Tata će znati što učiniti. Da, ako ga nađemo. Idemo! O ne! Eno ga dolazi! Hej! Pet, ovako, Slušaj me sada pažljivo. Napravili smo kuglu. Hej, polako. Nemojte svi govoriti u isti glas. Napravili smo grudu. Napravili smo grudu i ona se otkotrljala niz brdo. Zaustavila se na pruzi. I vlak će ispasti iz tračnica ako ga ne zaustavimo. Juri prema njoj baš sad! Pa zaustavimo ga. Ne, nećemo stići na vrijeme. Moj kombi je spor po snijegu. Znam. Opa! Probaj s ovim, tata. Održat će ti ravnotežu. O, pa da. Ne brinite, društvo, zaustavit ćemo vlak.
O! Ha! Ha! O, ne! O, ne! Nisam znala da tvoj tata borda. Nisam ni ja. O, ne! Genijalan je. O, ne, dolazi. O, ne. Mašite! Stani! Stani! Bravo! Djeca vole vlakove. Jejte, kako? Što im je? Pazi! O, ne! Stani, Matko! Stani! To je Pet. Nešto ne valja. O Bože! Hej, što se događa? Uspjeli smo! Uspjeli smo! U pomoć! Hvala, Pet. Bilo je blizu. Svaka čast, Pet. Spasio si vlak. Ma ne, djeca su to učinila. Čistit ćemo satima. A imamo samo lopaticu. Kako ću odvesti putnike do velikog grada? Tomo, tražio sam te. Ovo je tvoje. Moja nova lopata za snijeg. Moraš potpisati potvrdu. To je posebna pošiljka. O, naručio sam ju prošli tjedan da očistim snijeg s prilaza gospođe Popek. Baš to trebamo, Tomo. Tako je. To je to. Hvala, Tomo. Hvala, Pet. Hvala svima. Ma nema na čemu. Bog nas blagoslovio. Ukrcaj! Ukrcaj! Punom parom naprijed! Pa, odoh ja vidjeti je li džes u redu. Vidimo se, društvo. I ne zaboravite, u buduće se klonite željezničke pruge. Da, tata. Jesam te! A hoćeš se igrati, znači, u redu, hajde! Ajde! Hajde! Jeste! Hajde! Hajde! Hajde, hajde! I tebe! A, jesam te, a? Poštar Pet, donosili nam paket, nosili pismo, razglednicu neku, pošiljku možda, pun tres, mačak džes. Poštar Pet, donosili nam paket.